Pawb yn barod felly ar gyfer ail rownd Gynderfynol y merched yma yng nghanolfan Gynifio Meirion, neb ar un, pwy sy'n ar weddill y stondinau yn fyw. Wel, mae yna flas rhyngwadol eto gyda ni Elen o Resno o Ffrainc ar 2, Colon McKinstry o Zela Newydd ar 3, Stephanie Swittingham o Loegr ar 4 ac Alice Dawson, Saesnes arall ar 5. Y gyfraes Karen Price dwi'n credu. Ie, hefyd ar 6 wedi dweud. O, mae'n drwg iawn gyda efo'r llaw chwith, o'n i'n gweld i. Dwi'n gwybod, maen nhw'n troi nhw rownd y gornel rwsyd allan o'n golwg ni, ond yr un mor gymwys wrth gwrs, Karen Price, y ferch Gymraeg yn dod o ardal Penrhyn Coch, dwi'n credu, yn un o'r Prices, a falle byddwn ni'n gweld y gweddill ei theulu hi yn y veteraniaid yn Gynifio nes ymlaen heddiw. Fe wir, ond ni wedi gweld rai o hyn yn barod wythnos yma, mae gennym ni Elen o Resno o Ffrainc a Colon McKinstry. Wilson i Colon yn cnifio yn yr adran hun ddoe ac yn cnifio'n arbennig o daclus hefyd, felly dwi'n siŵr fydd hi newyddus iawn i fi ymlaen i'r rownd derfynol nes ymlaen heddiw. Ydy, mae'r merched yma wedi bod yn ffyddlon iawn i'r gystadleuaeth yma dros y blynydde. Colon McKinstry yn adnabyddus iawn o ran ei henw yma yng Nghymru bod hi'n dod yr holl ffordd o Zela Newydd. Dyma ni Francus yn fan hyn o'n blaenau ni ar hyn o bryd, Elen o Resno. Mi oedd hitha wedi bod yn herio ar bechgyn yn gynt yn yr wythnos. Rwan mae'r cyfle i herio i chyd ferched ac mae'n cael hwyl dda iawn ar ei Gynifio yn daclus dros ben, y canolbwyntio ar ei gwaith, ddim yn edrych ar ddim byd ond beth sydd o'i blaen i. Colli chydig bach o reolaeth yma yna, ond ail sefydlogi yn eithriadol yna. Codi'r oen yn dalach fel bod yn mwy cyfforddus. Andrwch o Colon McKinstry di hon o Zela Newydd, mae hon yn cnifio bob dydd efo Macintosh yn ardal Taihapi Zela Newydd, felly wedi hen arfer a cnifio rhywun yma. A hith ar oen cyntaf lawr, ond o'i blaen hi yn credu oedd Alice Dawson ar stondin 5. Dim byd i ddewis rhwng y ddwy ferch yna, felly Colon McKinstry, Alice Dawson, y ddwy gyntaf i gael ei hwyn cyntaf i lawr. Dyma hi, felly Colon McKinstry yn agor bol yr ailyn. Elen o Resno di hon wedyn hitha fawr iawn ar ei holi yn mynd lawr y goes gyntaf yna. Ond mi welwch chi yn y cefndir yma yna Colon McKinstry, wel iawn mae Elen o Resno wedi dal fyny fo i ddweud y gwir. Ydy, mae'n agos iawn rhwng y Frances a'r ferch o Zela Newydd a Stephanie Swittingham, dwi'n credu ar 4, mae hitha'n agos iawn efo a pwy di hon dydw? Alice Dawson ydi hon o Loegr. Ie, a'r Frances unwaith eto yn golygon ni ar hyn o bryd, Elen o'r Resno, be mae hi'n cael rhyw sylw gan y gorlan yma na tynnu sylw i braidd, falle byddai well i di ganolbwyntio ar yr oen. Karen Price di hon, yr unig Gymraes yn chwifio'r faner i Gymru fan hyn. Ac yn chwifio'r faner efo'i llaw chwith. Ie, yn hollol. Ac i weld i hwyl iawn yn ei fewn â hi am ei oen nesa. Ond dwi'n meddwl bod ei ryw fymryn ar ôl, dyma hi Karen te. Fewn â hi am ei ail. Ail oen, 3 oen sydd gan y merched yma. Peth gyda'r bore fel hyn, wrth gwrs fydd nifer yr wyn yn cynnyddu fel mae'r dydd yn mynd yn ei blaen. Drychwch ar y Ffrainc yn herio Zela Newydd yn fan hyn. Ferch o Zela Newydd, Colon McKinstry, dipyn ar ei holi erbyn hyn. Pan ddethon nhw ddechrau'r 2 oen yna, roedden nhw just about cydradd, ond erbyn hyn, hedfan i ffwrdd. Mae Colon McKinstry felly, pwyso'r botwm coch yn gyntaf.